Shalom, kami dari Kumpulan Tumbuhan ingin mengucapkan selamat Hari Natal dan Tahun Baru. Makan. Hai guys, Merry Christmas semua. Thank you for watching this video. Dan saya harap kamu semua berada dalam keadaan sehat. Apa kabar saya? Kabar saya macam ini guys. But I still managed to take my time untuk merekam video ini sebab saya sangat-sangat excited dengan video kali ini. Seperti yang saya pernah katakan di dalam video sebelum ini, Sabah merupakan sebuah negeri yang berada di Kepulauan Borneo dan berada di dalam kawasan negara Malaysia. Oke, bagi kamu yang tidak pernah pergi Sabah, keadaan muka bumi ataupun bentuk muka bumi di negeri Sabah itu sendiri merupakan kawasan tanah tinggi. Dia banyak bukit, ada gunung. Siapa yang tidak pernah pergi Gunung Kinabalu? Gunung Kinabalu ada di Sabah. Tumbuh-tumbuhan di Sabah, dia masih banyak yang sangat-sangat asli dan masih orang bilang hutan dara. Dan terdapat juga banyak kepercayaan berkaitan dengan hutan-hutan di Sabah, yang mana kita tidak boleh menyangkalnya sebagai satu yang karut, karena menurut saya ada lebih baik kita sebagai generasi yang sekarang menghormati dan lebih menjaga kita punya ekosistem lah kan. Oke, stop dengan kita punya basa-basi tentang kehijauan negeri kita. Kalau kamu mau melancong di Sabah, pergi melancong. Okay? Mari kita imbas kembali kenangan yang pernah berlaku di negeri Sabah, yang mana kenangan ini sebenarnya kenangan yang pahit dan sukar untuk kita gambarkan, di mana ia terjadi pada 26 Desember tahun 1996. Pada ketika itu saya baru berusia 7 tahun. Dan saya juga merupakan orang asal Keningau. Kalau kamu pernah coba Google Ribut Greg 1996, benda yang pertama akan kamu nampak ialah gambaran betapa misteri dan betapa menakutkan Ribut Greg itu. Siapa yang dari Keningau, kamu komen di bawah. Dan kamu boleh share juga apa pengalaman yang telah kamu lalui sepanjang berlakunya Ribut Greg itu, dan juga kesan-kesan dia terhadap kamu punya kampung ataupun kamu punya rumah sendiri. Menurut kepercayaan rakyat tempatan di Keningau, saya kurang pasti dengan kepercayaan di daerah lain, tapi di Keningau pada masa itu ada 3 mitos yang beredar di kalangan rakyat tempatan. Mitos yang pertama beredar di kalangan rakyat tempatan ialah adanya sekumpulan orang yang berada di tepi Sungai Pampang. Mereka membuat pesta mabuk-mabukan dan di situ mereka melibatkan anjing dan juga kucing. Menurut daripada cerita yang beredar, semasa mereka mabuk, mereka memakaikan baju kepada kucing, memakaikan baju kepada anjing, melaga-lagakan kucing dan anjing, memberi minuman keras kepada kucing dan anjing tersebut, serta ada juga desas-desus mengatakan bahwa orang buat kucing dengan anjing itu melakukan hubungan intimasi begitu. Tapi kita tidak tahu sejauh mana kebenaran dia ada atau tidak perkara itu pernah terjadi. Cuma kalau memang benda itu terjadi, ya itu sangat-sangat tidak wajar dan sangat memalukan lah. Oke, mitos yang kedua tentang Ribut Greg 1996 ialah seorang tua yang meminta air. Adanya cerita yang beredar di kalangan rakyat tempatan tentang seorang lelaki tua ataupun nenek tua yang meminta air karena dia haus. Tetapi orang-orang biasanya akan menolak dan tidak akan memberikan dia air. Di dalam cerita yang beredar, ramai yang tidak bagi air. Lepas itu orang tua itu akan beredar, dan sebelum dia beredar dia akan bercakap begini, "Baiklah, kamu tidak memberikan saya air, tidak apa, saya akan membalas kamu dengan air yang sangat banyak," dia bilang. Kejadian ini dikatakan berlaku sekitar seminggu ataupun beberapa hari sebelum Ribut Greg akhirnya melanda di negeri Sabah. Seterusnya, mitos yang ketiga. Mitos ini sangat-sangat populer karena ia melibatkan naga. Mitos tentang adanya naga ini beredar setelah konon katanya ada footage ataupun rekaman video dan gambar yang menyatakan sungai di Keningau kelihatan seperti naga yang sedang bergerak. Which is, bila saya cari, sebenarnya saya tidak nampak mana-mana footage. Saya sudah cari di YouTube, di Facebook, and semua media sosial saya cari yang ada naga, ada bentuk naga, tapi saya tidak jumpa.
Mungkin juga betul, mungkin juga tidak, tapi iyalah, itulah yang dikatakan mitos yang beredar di kalangan rakyat. Next, kita pergi kepada fakta ribut Greg 1996. Fakta daripada ribut Greg ini dikatakan adalah berasal daripada cuaca. Pasti dia telah membuatkan takungan air di puncak Bukit Kimanis Banjaran Kroke telah pecah dan akhirnya dia terus tumpah ke bawah dan menjadikan banjir lumpur. Yang mana banjir lumpur itu sangatlah besar sehingga telah mengorbankan 200 lebih nyawa orang dan juga sehingga sekarang lebih daripada 100 orang mangsa masih belum ditemui. Inilah yang mereka katakan sebagai Keningau akhirnya telah menjadi pusara tanpa tanda kepada lebih 100 mangsa yang sehingga kini tidak dapat ditemui dan tidak dapat diselamatkan. Semoga mereka semua berehat dengan tenang walaupun sehingga kini tidak ditemui. Semuanya hanya Tuhan saja yang tahu. Apapun di dalam cerita ini yang sebenarnya ada satu benda yang mengganggu saya sebab ada info yang saya terbaca di dalam artikel. Persamaan dia ialah tentang kayu balak, penebangan kayu balak yang berleluasa di kawasan Banjaran Kroke, which is saya rasa itu antara puncak banjir lumpur yang sangat besar. Kalau kamu pernah menonton video ataupun footage tentang banjir ini, kamu akan terkejut betapa besar dan betapa ganasnya ribut Greg ini telah melanda. Yang mana dia melanda pada pukul 2 pagi hingga 6 pagi sahaja, tapi telah menelan mangsa sebanyak 300 lebih orang. 4 jam sahaja. Dan anggaran kerugian yang telah dialami oleh mangsa ialah lebih kurang 150 juta ringgit Malaysia. Dan itu merupakan satu angka yang cukup besar. Misi mencari dan menyelamat mangsa akhirnya ditamatkan pada pertengahan Januari tahun 1997. Kita sebagai manusia ini, kita kena hormat apa yang ada di sekeliling kita. Tanggung jawab kita sebagai manusia ialah kita kena bertanggung jawab dengan pokok-pokok, binatang-binatang. Kita kena menjaga. Sebaliknya, jika kita tidak menjaga, alam sekitar itu sendiri tidak akan menjaga kita. Saya percaya yang sistem begitu. So, ya, berpuluh tahun, dari tahun 96, saya belum pernah bersuara, bertanya kepada Dadi saya, macam mana Dadi boleh selamat. Saya harap kalau dia tengok video ini, dia akan ceritakan kepada kami suatu hari nanti. Ya, itu sajalah perkongsian kita tentang kenangan ribut Greg yang melanda di Keningau pada tahun 1996. Yang sebenarnya ribut Greg ini bukan hanya melanda Keningau, tapi Keningau telah melalui satu fasa yang sangat teruk berbanding daerah-daerah lain. Manakala daerah lain yang turut terjejas ialah Kota Kinabalu, Tuaran dan juga Papar. Saya mau mengucapkan terima kasih kepada semua bomba, polis, askar dan juga rakyat yang telah bertungkus lumus membantu dalam misi pencarian dan menyelamatkan mangsa ketika itu. Kalau kamu masih ada di luar sana dan menonton video ini, terima kasih, Tuhan memberkati kamu dan kiranya rezeki dan kesehatan terus mengalir dalam hidup kamu. Terima kasih untuk jasa-jasa kamu pada ketika ribut Greg itu telah melanda. Dan untuk semua yang survivor, kamu semua sangat kuat sebab apapun yang jadi masa itu, kamu telah selamat. Kita telah selamat. Ya, mari kita bersyukur untuk semua yang ada dalam hidup kita, semua yang terjadi, pahit ataupun manis. Kalau kamu ada pengalaman seperti itu, kamu boleh share di bawah. Saya sangat berminat untuk membacakannya. Dan saya janji setiap yang komen berkongsi cerita di dalam video kali ini, saya akan membacakannya untuk cerita bersama para subscriber di dalam video tahun baru kita nanti. Yeay! So, jangan kamu lupa komen, kasih share kamu punya pengalaman Christmas yang kamu tidak dapat lupakan. Thank you guys for watching. You guys are awesome. Stay safe, stay healthy, dan tetap semangat melalui hari-hari yang akan datang. Bye. See you on the next video. Bising dulu nih, jam nih. Nah kan?